Lawv coob tiag tiag zaum no na. Khiav nej na, nyuam yaus. Khiav ub. Xws li qhov nej pom lawv muaj lub tsev zoo zoo ntawd yog tus tij laug hnav tsho dawb dawb uas nws txawm xeem pob tsaig no lub na. Nws yog ib tug tij laug Hmoob cuab fab xwb tab sis mas cov lawv muab nws lub tsev zoo zoo no na. Qhov av no yog qhov av cav xas os, ces leej twg tawm lawm no ces noj caj ntawd ces leej twg los nyob ces nyob xwb, tsis pub yuav nyiaj los yog tsis pub ua dab tsi li na. Ces tam sim no tus tij laug Hmoob cuab fab nws los ua lub tsev no ces lawv ho tsis kam thiab no na. Ces lawv kuj muab lub tsev tsoo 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 piam tag li, pab nws tu siab kawg nkaus li na, vim Hmoob tsis hlub Hmoob, Hmoob thiaj tsis muaj teb chaws na. Ces peb sib cog saib seb zoo li cas. Tuaj saib coob coob li na. Tus tij laug Hmoob cuab fab nws los puag pem Phu Biab los ces tsis muaj av nyob ces nws thiaj los ua lub tsev txawb rau ntawm lawv qhov av no na. Ces nais npab twb kam lawm tiam sis mas tsob khoom av qab tsis kam tuaj na, ces lawv sib ceg heev kawg na. Ua mas no hais tsis sib haum lub mas no mas sib ceg kiag lawm. Nais npab yog tus hnav lub tsho ntsuab na. Tshuav tiag los kuv tus ne, kuv hais na, nej txhob tsis ua ne. Ho nej kwv phom tuaj poob kas rawv no nej tua kuv. Cia kom koj tuaj nyob no sib tham li no xwb los tsis yog yuav tua tua nej. Koj mus raws Nkaj Xauv tuaj. Raws Npus Mis kiag thiab tau. Raws Npus Mis tuaj kiag thiab tau, tsis yog Nkaj Xauv. Nkaj Xauv tseem Hmoob. Ua seb Npus Mis daim ntawv nyob Hmoob koj nyob qhov twg xwb mas. Es dua tsis phaj kuv na. Nej qhov muag dig los zam cov ncej no twg twg cog? Cov pob zeb mas, xi mas no twg twg cog? Txawm yog siv li nej tiag. Nyuam qhuav sawv los ua nom txhob ua li nej mas. Heev tiag tiag li no, nais npab yog tus hnav tsho ntsuab no na, ho tus no yog lawv kuj tias ua ib zaug tas luaj los yog lawv ib tug hnav tas luaj thiab los tsis paub thiab na. Cav xam xab maim puag thaud na. Yog av cav xam kuv mus tau tim teb no, yog av cav xam yam koj luag lab tau. Tuav nom tswv los pav li no ces yeej luag lab tau mas, nom tswv los pav na. Pav tej ntawd cas koj tsis cav tau. Kuv nom tswv los pav tau ces kuj tsum xwb. Txhob tham na, tham ywb sib thiv na. Nom mas yuav tau tsum coj kev cai nom tso mas, txhob coj kev cai uas pub mas. Ces peb nyob peb lam ua peb lawm, qhab tos xi los rau peb lawm, tsis peb nyob ib xav koj xav tam sim no noog Npus Mis xi. Tsis yog Npus Mis xi, Npus Mis tom qab xi. Kuv tsum lawm. Toom xeem xi na, Maiv Xam xi na, Npus Lwj xi tas los rau peb lawm, ua ntawd tes los koj yuav. Tam sim no Npus Lwj tsis ua nais npab lawm, tsis ua cab mws lawm. Ntawm no yog Kiab Rau xi os, ntawm no yog Kiab Xab Das xi na. Peb ua cas ua me, ntawd tus peb tuav los tes tas los muaj thooj av rau peb lawm. Qhov tsis tawm tas li ces tim koj qhav ntag lauj, kuv tsis na, koj muab kuv thooj av los muag noj lawm, koj tsum lawm. Koj ua nom los koj ua kav tas teb tas chaw sav, koj hlub tu tseg tu. Xav nyob xav yuav kuj nyob twj ywm, yog ho tsis nyob twj ywm ho khiav ces. Yeej yuav los nyob na. Av no peb tsis paub tias tus nyob yog tus li xwb. Tsis los nyob na. Peb tsis muab thooj av tias koj khiav peb muab coj koj tug npe. Kom koj nkag siab ho. Siv li koj, koj thiaj tsis haum tiag. Koj paub koj twb loo thaj tham rau xub no koj twb paub kev. Kuv loo kuv tsis siv li nej kiag. Kuv tsis xuaim xaib tas neej thiab a naj khu ua neeg nyob los tsis nyob ces ua neeg lwam no av tsis txaus. Nyob tsis xav li ces nyob xwb, tsis nyob ces tawm li lwm tus nyob xwb. Av no thaum nyob tsis tau them ntej li no. Tus tswv lub tsev no ces tus no na, tuaj txog lawm pab nws twb siab kawg nkaus li thiab na. Tsis yog tsis paub na, kuv hais rau nej cov poj ntse ua si na. Kuv tub txawj, cov pov tuaj me, cov niv xaim tsis zoo ab khab npaj mam ces zoo li nej tiag tau tsis haum los. Nej tsum lawm, kuv hais rau nej lawm. Lub teb chaws no kuv muab ntshav puas tsis muaj kuv cov puas muaj nej cov no los nyob tau na. Es tib qho av luaj xib teg no xwb, nej yuav ua npaum li nej, nej yuav cas tswj tau peb tas ib cuab zeej kwv tij neej tsa hauv no. Koj sawv ua neej pab ces qhov av twg twb cia khoob tas, koj yeej tsis tu. Yog dag. Kuv ua tsis nyob kuv ua kuv tsis meem, yog muaj tsoom hlob luag cas. Koj av no thaum tham tsis koj tuaj nrog kuv tham na. Nyiaj Tub tuaj nrog kuv tham na, kuv tsuas paub tus Nyiaj Tub xwb na, koj mus tus Nyiaj Tub los me. Kuv twb tsis tham koj na, kuv tham Coj Mus Khuab Xab Mus phub na. Coj Mus Khuab Xab Mus tuaj yus. Xaj ua na, ua cas koj tsis zoo siab puas thaum ntawd kuv los nyob koj tsis hais lawm. Cas koj ho tsis hais tias kuv yog nom loj, kuv tsis tau pub li nyob no. Nyob pes tsawg caum xyoo lawm, kuv cov me nyuam yug tsho tsuj tsho puag nyob lub kua tsev no tsawg tus koj puas paub? Rau koj tuaj tshuav. Kuv qiv nyob ces nyob xwb, tawm ces tawm tseg xwb. Kuv tsis xab nawm li lauj, kuv kom koj tshem xwb lauj. Koj tsis zoo siab ces koj xab nawm xwb lauj. Koj tsis tshem kuv thawb koj tseg ntag ho. Thawb thiab, thawb puas koj them na. Xiv yog tus xav thiab no thawb na. Koj tsis hais dab tsi. Koj tus nom no koj tsav tsab ntse, tsuam tsab ntse koj sav. Koj ua tib tug yog nom teem roob teem taw ces nej muaj xiv lawm. Koj xav ua cas thiaj ua tiag, tsis muaj tus hais tau koj tus ntev ntse ntawm koj tiag. Koj tsum lawm. Nab thib ces koj yog niam txiv yeej tsoom pw niam txiv yug thib ob koj xuas kom koob meej tus twg yuav hais koj. Koj ces kuv koj ces cov mus liaj thiab ces Tooj Xim thiab ces xav na. Kuv tus Tooj Xim, cov Tooj Xim muab tus koj kuv tsis hais, kuv mam hais Tooj Xim. Nyob mus hais Tooj Xim xwb, Tooj Xim los hais kiag kuv los hais kiag Tooj Xim no na. Cov hais mus cov hais tsis tas Tooj Xim tus no xib na kuv tes na tsis nyuaj na. Hais tuaj hais tuaj. Tes tus twg kuv mam hais tus twg. Nqa daim ntawv tuaj. Kuv qhia koj ces na, ntawm no ces Kiab Dos, Kiab Xab Das, Tooj Xim, Maiv Xam, Npus Lwaj. Cov no xwb kuv cov teb cov yuam ntev noj nyiaj xwb na. Qhov saum kuv tab yog ntsiag to ces txawm yog tsuas ua cov hauj lwm zoo no ntag los thiaj tsis muaj npe ntag los. Kuv Tooj Xim, wb hu xov tooj nrog Tooj Xim tham. Yog Tooj Xim tias Tooj Xim tau muab koj los kuv rov qab kiag, tsis tau muab koj tshuav kiag tam sim no. Koj hais kuv tham tsis tau Tooj Xim no, koj kheem kuv tseem tham tau na. Kuv tham lawm thiab Tooj Xim tsis tau muab rau koj ua li no tiag. Tooj Xim los tsis muab tiag, Xoom Cai los tsis tau muab tiag, Npus Mis los tsis tau muab tiag. Tom qab cas koj tsis nrog cov coj mus nws mus koj nyob tsi? Cov tshiab no sawv ua koj tsis hnav koj nrog cov tshiab no nyob tsi? Hais zoo thiaj hais li no hais phem mas sib pab thab. Av tsis av koj tuag kuv tuag na, av lav na, av lav xab qhov ua twg yog qhov ntawd na. Av lav tiag, tus twg ua lav? Lav ces nom ces yog lav xwb. Av lav tab sis Paj Xoo Pes Cob na, koj puas paub tias Cob khoom kuv tsho tsuj khoom no rau saum lub. Nyob koj tsis zov na. Kuv tsis tau khiav teb chaws na ntawd xwb na. Qhov no lus cas ces muaj nyias muaj nyias zog na. Kuv tsis tau hais koj. Kuv hais li no los lawm lub tsev no na. Hais los koj tsis nkag puas koj xav koj koj mus mas muaj muaj tiam sis cas thov, ces koj tsis tuaj hais. Tam sim no koj mus caw lab thab npam tus twg tsis pub kuv nyob, caw tuaj. Tsis yooj yim lawm, tsis laus lawm. Tho, nej tsis tho kuv tuaj, tsheb kuj tuaj pov nrad ntag. Nej caw los na, nej tsis txaus siab caw tau nom los kuv mam hais na. Caw tsis tau kuv duv thib. Tsheb kuj tuaj ces kuv duv thib. Duv tiag, kuv tus na, tus twg huab noj huab haus tau na. Muab nej cov xov tooj los kwv cov phom tuaj khuj kuv lub tsev no sob. Koj yog tus kaub qhov no ces koj caw nom los no peb mam tuaj tham, yog tias lub tsev tab lub tsev xab maj xov lawm, xov peb kwv tij tshuav lawm, kwv tij peb tsis yog tsawg li peb pab no tuaj txawm tuaj tsis dub tsis dub li. Es kuv hais no, yog hais tias nej hais tias tsis tau xov, cia nom los nej cia nom los peb tham ces ces cia los tham hov. Ho nej xov peb tuaj muab rhuav ntag, lawv nyob hauv no peb yeej nyom lawv quav tawm ntag lawm, peb tsis tsum lawm. Ua no no, ces yog hais tias nej hais tias li cas tsis tau ua ntaij peb cov nom los muab tham ko, peb mam li tsis rhuav xwb. Yog tias nej tsis paub li ces vib nas this no ces peb tsoo kiag luaj. Hais no xwb. Koj tsis mus siab foob kuv mam hais, kuv swb kuv mam rov qab tuaj tsa no. Tsis yog dab los, saib tus nom twg xa koj na, tso mas tib xa nyob kuv tus muab los kuv saib na. Kuv qhia tas rau koj ces lawv ua, nej tsis ua siab los peb yeej kom lawv ua, kom lawv xov nyob los nyob ces tseem nyob qhov no. Nej hais nej yeej los kawg tshem tsev tawm tsis nyuaj na, av tsis txawj khiav na thiab no. Peb tsis hais, peb tsis tshuav twg twg plaub peb av ces peb hais tias twg twg ua ces twg xab xav tus rau peb xwb. Ces koj tias nom xuv koj, koj yog laj thab npas lawm ces koj kuj caw tuaj. Caw tuaj xyuas yog koj cai no, nom yeej tso cai rau koj lawm ces peb tsis hais dab tsi, peb yog hais los peb hais nom, peb tsis hais koj no dab nom no, ho yog koj caw tsis tau tuaj ces kuv hais koj xwb. Tus xab yog ua ces yog koj xwb. Tus xav tus nab pab ib ntawm kuv yog koj xwb. Nom tsis paub. Kuv av lawm mas tam sim no kuv twb muaj ib thoob rau Hmoob Thoj nyob es kuv tsis kuv av twg twg av. Ho kuv los yeej yeej tsoom qhov no na, tsis yog kuv los tom Cob Fab los na. Yog nej pab zoo li nej ces mus kawm duab na. Koj txawm muaj ib tsob qhuab tau zoo tias neeg nyob nrad tsis ua no, neeg no tsis ua no, sau los. Sau los ces kuv mus lwv cov nrad los kom tas. Cia plaub koj hais, muaj ntaub muaj ntawv tsis muaj. Hnub twg cov muaj ntawv twg liab ploog los cob kuv tes kuv thiaj paub, tsis muaj ntawv ces kuv txhob tuaj kov. Koj yog ua kuv lub ua tsev ces koj tau ntawv los, tsis tau ntawv koj ntawv nyob nram kuv tes os, kuv tsis tau muab koj saib nyab nyab os. Tus nkag kuv tsev na. Tsoo koj foob tsis tau kuv, koj yog dev. Tsoo cov hluas tsoo tam sim no. Noom ntse tias tsoo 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 tsoo. Noom mas the. Tsoo cov hluas. Tsoo. Tau tias na. Tsoo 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 tsoo. Toom xab tsoo ne, noom xab tsoo los tsoo tsoo. Ua, zaum no lawv tsoo tsev na, heev tiag tiag na. Nej xav tau nej neeg ua laj ua kam ib yam nkaus ces nej tsoo los peb txhais. Lawv xauv tes tuaj xwb ha. Tsis hais twg twg li ho, yus av na, twg twg tuaj xauj koos twg twg tuaj nyiag ces tub sab tuaj. Tsis hais twg twg los, ua nom tub tuaj. Ok, lawv tsoo tiag tiag zaum no na. Khiav nej na, nyuam yaus na. Khiav na ub. Ua rau nej na, ua daim twg toom mas them nej na. Qhov av no nej txawm cog tau kuv tsis pub nej nyob na. Yog hais no na. Nom tsab ntse los, neeg sawv txhov khawm no yeej tsis kav los. Tau kiag ob tug no. Xws li tus no yog tus tswv na, tus coob foom lub tsev los muab tsoo tsoo piam tag ntawd na. Nws yog ib tug tij laug Hmoob Cuab Fab xwb. Nws kuj tsis pom qab hais ib lo lus li cas li na, rau qhov nws Hmoob Cuab Fab ces nws tsis muaj xib hais li cas li. Nom tias kom ua ces nws ua xwb na, ho nom tias tsum ces tsum xwb. Ces thaum tias lawv tawm lawv khiav tag lawm, lub av no ces lawv kuj muab nrau laib yuav muab rau cov ntawd no yom. Tab sis tuaj xyoo ntawd ces lawv khiav lawm tas ces tsis muaj neeg nyob ces cov niam txiv tsoom nyob qhov no ces lawv coob na yom, ces lawv yeej muab rau sawv daws, cov yawg tsoom Hmoob tsis yog cov fab no ces lawv muab yais lawv nyob na yom, lawv muab rau yawm yij os. Yeej nyob ces yeej hais ncaj qha rau koj ua kwv ces yeej them phaj xim txhua txhua xyoo na. Ces dhau qhov ntawd ces los ces thiaj peb tus yawm yij ho raug txim na, ces thiaj tias yog raug txim lawm no no ces tus muam nyob los no los liaj teb nyob khoob kav tas puag nrad ces tsis muaj kav noj kev haus nyuaj dhau ces tso mus nyob nrad rau nws tsis muaj nyiaj yuav av ces nws tias thov muab qhov av nrad, av pauv av ces muab qhov nrad rau nws tso, muab qhov pem no rau peb no na yom. Ces thiaj muab qhov pem no rau peb ces peb thiaj kam no kuv hais rau koj na ces yog li ces yeej muaj tam sim koj tsis ntseeg los nom yeej thiaj tas tias muab xi mas nws tseem nyob ntawd na. Ces thiaj muab sib tham li ntawd ces yog tias yuav li ntawd no na yom, ces mam thiaj muab tham li ntawd tas ces cov teeb meem ua noom mas Tooj Vas no muab rau nej no ces cov no ces yog lawv tham lawv ua cas muaj npaum lawv tsis tham kiag peb, peb twb yog tsoom tsev tas zog na. Peb cov me nyuam no hlob peb pw me nyuam hauv no na lub tsev no na. Es tsuas hais tias tsam no tsuas hais tias yog nws av es nws muaj xiv nws thiaj muab rau nej. No yog kuv hais rau koj ua kwv hais tias av muaj ntau na, yog tias koj ua kwv yuav nyob los mus nyob lwm qhov. Tus no es koj mus nyob lwm qhov koj txhob tu siab rau peb. Koj Hmoob dab tsi? Koj txhob tu siab na. Kuv hais rau koj, peb ntaus no peb ua rau koj los tsis paub tab sis lawv cov no peb hais rau lawm, lawv txhob txwm kom koj ua kom koj thiab kuv muaj plaub tab sis tsis muaj peb tsis ua lus rau koj na. Kuv hais rau koj, ces peb yeej xav ntawm noom xwb ces lub tsev peb yeej ua kom ntau, peb xav tias tshuav koj, ces peb yog lawv tsis yuav koj na. Tab sis kuv hais no na, kuv rhuav cov no cov saud nej koj rhuav es na. Tsis rhuav kuv kam nuv peb hnub na tub, peb rhuav cov no xwb. Hnub vas cas no peb tsis rhuav na. Peb hnub nej rhuav, nej tsis rhuav ces nej yuav caw nom los kav tsij caw los kuv mam tuaj hais. Nej tsis caw los kuv tuaj ces kuv coj tsheb tuaj, tuaj a na mais lawm.